Helo, siwmai. Croeso i Treorci a llwybr Animeiddio Treorci cyntaf eriod. Dyma beth i'w wneud. Mae animeiddiadau yn cynnwys dilyniant o ddelweddau a chwaraeir mwyn creu'r rhith o symudiad. Mae cylch cerdded yn un o'r syniadau allweddol mewn animeiddio. Mae'n gyfres o ddelweddau sydd, wrth i chi roi at ei gilydd, yn gwneud i gymeriad edrych fel ei bod yn cerdded. Felly, i greu cylchrediad animeiddiad cerdded eich hun o amgylch Treorci, lawrlwythwch app Stop Motion ar eich ffôn. Rwy'n argymell Stop Motion Studio, gan ei fod yn rhad ac am ddim ac yn gweithio ar iPhone ac Android. Mae llythrif ar ochr yr app o'r enw Sginin Anian. Os byddwch chi'n ei symud i tua hanner ffordd, mae'n caniatáu i chi weld y shot olaf rydych chi wedi chymryd a'r shot yr ydych chi ar fin cymryd. Fel hyn, gallwch chi sicrhau bod yr holl ddelweddau'n cyd-fynd a'i bod o gwmpas yr un maint. Fel y gwelwch, mae yna ychydig o luniau o bob rhif. Ac efallai ei bod i mewn ffenestri siopau, yn y siopau eu hunain, neu ar hyd a lle Treorci. Y gyd sydd angen i chi wneud yw tynnu lluniau o'r fframiau. Dewch o hyd i rhif 1. Unrhyw rhif 1. Dwi'n credu bod yna 3 ar gael. Tynnwch lun ohono. Yna, dewch o hyd i rhif 2. Amlinellwch gan ddefnyddio'r onion skinning. Tynnwch lun o hwnnw. Yna, ewch trwy bob rhif hyd at 8. Ewch yn ôl i rhif 1, unrhyw rhif 1, a dechrau eto. Os ydych chi am gyflymu'r animeiddiad neu ei arafu, gallwch addasu cyfradd y ffram. Yn y bôn, y gyfradd ffram yw'r nifer o shot sydd gennych bob eiliad. Chwaraewch gwmpas gyda gonglau, meintiau, beth bynnag. A chofiwch i anfon eich cylchrediad cerdded atom. Mwynhewch!